Bonsoir à toutes, bonsoir à toutes, j'espère que vous allez bien. Nouvelle semaine, nouvelle émission Tandem 2.0. Comme vous pouvez le voir, nouveau studio. Pas nouveau studio, mais en tout cas, on a essayé de changer un peu, on a essayé d'apporter quelque chose de nouveau. Avec moi ce soir, Anche Arouach. Et de mon côté gauche, Arnon Friedman. Naïm Meod. Naïm Meod. Shalom, bonsoir. Arnon, tu parles français? Oui, je parle français, j'habitais à Paris. On va en parler plus tard. On va en parler plus tard. avec nous aussi Yair Laron, מה העניינים? בסדר גמור, ערב טוב. צרפתית, comme ci, comme ça? Comme ci, comme ça. בקושי, גם לא. Et Yair ne parle pas français, alors ce qu'on va faire, c'est que Arnon et moi, on va traduire. Tu vas m'aider un petit peu, t'azor n'était pas les targem là. Toi, tu parles très bien l'hébreu. Très, très bien. Et ce que je vous propose, messieurs, c'est de rentrer de suite dans le vif du sujet. Anche Arouach, c'est un groupe de 7 personnes. Atem Shiv'a, Anashim Ba'etzem. Et Arnon, explique-nous un petit peu comment est-ce qu'est né. Vous êtes les deux fondateurs en fait de ce groupe de musique qui se définit comme quoi, un peu rock, pop, un peu israélien. C'est un mélange, si tu veux, c'est un mélange entre le pop, variété israélien, rock, du jazz. On aime bien aussi le jazz quand vous allez écouter. Jazz et Moavim. Oui. בהחלט. Et Yair a étudié à Boston, à Berklee College of Music. Il a étudié le jazz, l'arrangement de jazz et tout ça. Et Yair a travaillé aussi avec beaucoup de vedettes israéliens. Ok. Avec Mati Kaspi. אבל אתה עם אנשים מפורסמים, ודט, de vedettes. איך שאומרים בצרפתית. תן לנו כמה אנשים שיצא לך לעבוד איתם. מתי כספי, יוני רכטר. יוני רכטר, יעל לוי, ג'וזי כץ, כאלה. Donc, Non, mais donc notre style, on va pas traduire aux gens Oui. le nom, hein, j'imagine qu'ils ont compris de qui on ce parlait. sont des vedettes israéliennes. Et moi aussi, j'ai travaillé aussi avec des vedettes avant l'Anche Arouach. Et on veut toujours avancer plus. Quand tu joues avec quelqu'un, après tu veux être chanteur, et auteur, compositeur, et tout ça. Donc notre style, c'est le mélange de tout ce qu'on avait diffusé à nous. Et avec, comme je disais, jazz, pop, rock israélien. On chante que en hébreu. Que en hébreu. Que en hébreu. Alors on a רק בעברית. רק בעברית אתם שרים. Et on a plusieurs musiques. Vous allez nous jouer. Vous serez 4 ce soir sur notre émission. Un album et demi, c'est ça? On définit aujourd'hui un petit peu Anche Arouach et album וחצי, נכון? On a déjà deux albums. Un qui est sorti donc en 2016, qui s'appelle, messieurs, dames, je vous laisse une seconde quand même pour vous préparer psychologiquement. Le groupe קוראים לכם אנשי הרוח, האלבום הראשון שלכם קוראים לו אנשי הרוח, נכון? כאילו, הגיוני, כן? Ça me semble logique. Donc, le premier album s'appelle Anche Arouach, donc on va traduire en français, Les gens du vent. Donc le groupe s'appelle Les gens du vent, Anche Arouach, leur premier album s'appelle Les gens du vent. Voilà. Et Queen, le groupe Queen, le premier album s'appelle Queen One. Et le deuxième album s'appelle Queen Two. Ok. Donc nous, on a Anche Arouach 1 et le deuxième album va peut-être va appeler Anche Arouach 2, peut-être Emtsa Chaim. Emtsa Chaim. C'est le nom d'un titre qu'on va jouer tout à l'heure. En parlant de titres, il y en a en particulier avec lequel j'aimerais commencer. Avant même qu'on commence vraiment à rentrer dans le groupe, j'aimerais que les gens comprennent de suite, rentrent de suite. Et מה שאני מציע לכם זה לשחק שיר ראשון. לנגן, נכון. לנגן, לתת תיאבון לאנשים, ונחזור אחר כך ונמשיך עם השאלות. השיר הראשון, מה אנחנו אומרים? אש במיטתי, כן. יצא ב-2016, donc c'est un son qui est sorti en 2016 dans votre premier album, Anche Arouach. Anche Arouach. Je vous propose de suite d'écouter ça et on se retrouve dans quelques minutes, toujours sur Tandem 2.0.
לא קולטת כמה את עושה לי בלגן. ממש בוערת, כמו נטול עופרת, ואני 96 אוקטן. העניין בינינו מתחמם, איתך אף פעם לא משעמם. דילגת אותי בקטע מהמם, באהבה כזאת מים לא יוכלו לחכות. את במיטתי כשאת איתי, את יודעת שאיתך זה אמיתי. איזו להבה כשאת קרובה, והלב שלי לוהט מאהבה. כשאותך ראיתי בסינמה סיטי, אז החום שלי מיד עלה. מה שלא עשיתי, כמה שניסיתי, לא מוצא תרופה למחלה. העולם שלנו מתחמם, לכן את האורות בוא נעמם. מהטלוויזיה נתעלם, נעשה שטויות ובסוף נשאר כפיות. אש במיטתי כשאת איתי, את יודעת שאיתך זה אמיתי. איזו להבה כשאת קרובה, והלב שלי לוהט מאהבה. ועכשיו מקצב תופי מגניב, כינורות בסטייל הסרטי, אורות של דיסקו כמו בסרט קליפ, של בס מזיז זה מרגיע לי את הקליפ. אש במיטתי כשאת איתי, את יודעת שאיתך זה אמיתי. איזו להבה כשאת קרובה, והלב שלי לוהט מאהבה. אש במיטתי כשאת איתי, את יודעת שאיתך זה אמיתי. איזו להבה כשאת קרובה, והלב שלי לוהט מאהבה. לוהט מאהבה. לוהט מאהבה. לוהט מאהבה. לוהט מאהבה. Esh Bemetati sur Tandem 2.0, אנשי הרוח extraordinaire. Merci. Le setup était juste derrière pour ceux qui ont un petit peu compris comment est-ce qu'on a fait ça. On a tout bougé, on a tout remis, vous inquiétez pas. On a des experts derrière nous, une technique aux petits oignons. Votre premier album en 2016, האלבום שלכם הראשון, 2016, 13 שירים. 13 שירים. 13 שירים. אתם בעצם, vous avez fait une reprise un peu plus rock'n'roll d'un son qui s'appelle תנו לנו rock'n'roll בעצם. תנו לי רוק'נ'רול, oui. איך בעצם, מה גרם לכם להכניס אותו לתוך האלבום? Qu'est-ce qui vous a poussé à l'intégrer dans votre premier album? קודם כל חיפשנו שיר מוכר, כדי לעשות קאבר גם שיהיה יותר, שיהיה נעים לשמוע גם משהו מוכר, ואנחנו מאוד אוהבים את השיר הזה. השיר הזה מדבר בעצם על מוזיקת רוק-אנד-רול, ואנחנו בעצם עשינו אותו בסגנון אחר לגמרי, הוא מאוד ג'אזי, מאוד ביג בנדי. ביג בנד. עשינו זה משהו קצת הפוך על הפוך, לקחנו שיר שהוא בעצם על רוק-אנד-רול, אבל ביצענו אותו בצורה ג'אזית. אנחנו מאוד אוהבים את הביצוע הזה, וגם הקהל אוהב אותו, ביצוע מיוחד. 13 שירים, alors אני אתרגם, כי... אז donc pour expliquer, ils ont voulu chercher, ils ont cherché un titre pour faire une cover pour apporter un peu plus de profondeur à cet album. Et c'était une musique qu'ils aimaient beaucoup. C'est un titre qui à la base est joué de façon rock'n'roll, ils l'ont joué de façon un peu plus jazzy, c'est ça. Et c'est ce qui a apporté un petit peu cette différence, vous l'avez remis un petit peu au goût du jour, au goût de ce que vous aimiez vous, c'est ça? Oui, c'est un titre d'un groupe qui s'appelle Tislam,
qui était très grande aux années 80. Aux années 80. Il y a quelques années, c'est ça? Quelques années, c'est un titre de ce groupe d'islam qui existe encore d'ailleurs. Et oui, on a donné notre style à cette reprise, on dit reprise, cover. Reprise, Ken. Et si tu veux, les publics, ils aiment de temps en temps entendre des titres qu'ils connaissent, tu vois, qu'ils connaissent. Donc, il faut donner aussi des morceaux originaux parce que nous, on aime écrire et arranger les choses. Mais de temps en temps, on donne des reprises, des chansons connues, à notre style. Ok. Et on va d'ailleurs jouer plus tôt une autre chanson qui est... Marotzim Kulam. Non, qui s'appelle Routzi Shmoulik. Routzi Shmoulik, ça, baba. Tu veux qu'on fasse Routzi Shmoulik? Ouais. De suite. Oui, de suite. Avant qu'on fasse ça, je voulais juste dire un truc parce qu'on a vu quand même 4 personnes qui ont joué et on les connaît pas. Voilà. Et donc, on a vu derrière Ronentat qui était à la basse. On a vu Tal... à la basse. נכון? רוננטט על הבאס. כאילו רוננטט שמנגן בבאס. כן, זה נשמע... אני מבין. אתה הבנת? חבר'ה, les amis, soyez indulgents, s'il vous plaît. Ils jouent avec nous tous les deux, plusieurs années. même avant les... Le groupe existe, אתם הקמתם בעצם את אנשי הרוח לפני 6 שנים בערך, זה מה שאמרתם לי? Donc le groupe existe depuis à peu près 6 ans. בואו רק נסיים עם החבר'ה, כי יש לי פשוט כל כך הרבה שאלות. אז בואו רק ננסה לסדר את זה. טל לבני, שהיה גם כאן איתנו, donc טל לבני qui était aussi avec nous. À la batterie. C'est un exercice très difficile pour moi de devoir parler en hébreu et en français avec toi, parce que c'est plus facile pour moi de parler en hébreu. Tal Livni, on a dit, qui était donc à la batterie, qui est un excellent batteur. Excellent. Vraiment, excellent batteur. On a 3 personnes, יש לנו 3 אנשים שלא היו פה, לצערנו. Malheureusement, on a 3 personnes qui n'ont pas été avec nous. Et Yuval. Yuval Tabatchnik, נכון, qui est saxophoniste. Et Shai Ophir. גם כן סקסופוניסט, ורוי ברדיז. ברנדייז, סורי. Sur le... Trompette. La trompette. Voilà, trompettiste. Ouais. Avant qu'on parle רוצי שמוניק, avant qu'on écoute רוצי שמוניק, j'ai une question, יש לי שאלה לשניכם. אתם בעצם הקמתם את הבנד הזה, את הקבוצה. C'est vous qui avez... את הלהקה, תודה. C'est vous qui avez créé un petit peu ce... pas un petit peu, mais c'est vous qui avez créé ce groupe. איך אנחנו בעצם מחליטים מי יעשה מה, מתי, מה השיר, כשאנחנו 7 חבר'ה בתוך חדר? Comment est-ce qu'on décide de la direction artistique, מה סוגי השירים? כאילו זה בלגן, זה בטח... הצרפתים מבינים בלגן, אפילו בצרפתית אתה יכול להגיד c'est un בלגן. זה מקובל, לערבב מילים. המילה תפסה. המילה בלגן תפסה פה. בדרך כלל אנשים שמסתכלים בתוך הסדרה של טנדם 2.0, יבינו בלגן. Vous comprenez בטח, vous comprenez sûrement ce que veut dire le mot בלגן. בלגן c'est un petit peu le brouhaha. C'est comme ça que les Israéliens appellent le brouhaha. Comment est-ce qu'on gère 7 personnes pour décider de רוצי שמוליק? Il y en a un qui va dire, je veux dire רוצי David, ou רוצי מישהו אחר. Il faut demander Yair, Monsieur Laronde, parce que lui, il est un mec très très organisé. D'accord. הוא מאוד מסודר, אז צריך לשאול אותו את השאלה הזאת. אני אסביר לך. קודם כל, אנשי הרוח זה לא דמוקרטיה. אנחנו היום ביום הבחירות. יש 2 אנשים שמחליטים. סבבה. קודם כל, ארנון ואני. אוקיי. הלהקה, זה הכל בעצם אנחנו מחליטים. אנחנו עובדים על זה בדרך כלל שנינו, ורק כשהכל מוכן אנחנו קוראים לנגנים. זאת אומרת, הלחנה, כתיבת המילים, עיבודים, בחירת החומר, ההקלטה שלו, המיקסים, הכל אנחנו עושים שנינו. אז בעצם כשהחבר'ה מגיעים, כבר הכל כביכון מוכן. בדיוק. מי שעושה את כל הכסף הגדול, זה שנינו. סבבה. אז אני אתרגם את זה, כי זה מעניין. Alors, ce que Yair dit en vérité, c'est que l'argent, c'est les deux. Voilà, vous avez devant vous les money makers de la bande. Et donc, c'est vraiment Yair et Arnon qui décident ensemble de quel va être le son de l'album, les sonorités, le texte, les mélodies, l'arrangement, le mix, tout est fait avec les 2 personnes qui sont là. Et après, donc, les 5 autres arrivent en plein milieu et découvrent un petit peu avec vous. האם הם נותנים לכם כל מיני דברים? בהחלט. אז זה קצת דמוקרטיה, נכון? כן, ברור שאם למישהו יש רעיון טוב שקשור לנגינה, אז כמובן שאנחנו לוקחים. אבל
בחירת הרפרטואר והכתיבה שלו, זה אנחנו. Ok, donc si quelqu'un a en effet un feedback intéressant ou quelque chose qui peut apporter quelque chose de plus au son, à la mélodie, à ce moment-là, vous le prendrez en considération. Et sinon, vous continuez de façon assez classique. רוצי שמוליק, רוצי שמוליק. 4 דקות, חוזרים לפה, מצוין. ממשיכים. On écoute רוצי שמוליק, שמוליק court, רוצי, et on se retrouve dans 4 minutes, toujours sur Tandem 2.0, toujours avec אנשי הרוח, ne bougez pas. כשאת קמה בבוקר ומתלבשת והשמש לך שולחת דרישת שלום, את שותה כוס קפה ונזכרת איך בלילה הוא הופיע בחלום. במהרה במדרגות את יורדת, מספיקה לתפוס את האוטו האחרון, מגיעה למשרד ונזכרת איך בלילה הוא הופיע בחלום. רוצי שמולי קורא לך ושולח אלף נשיקות, רוצי שמולי מחכה לך, כמה זמן עוד תתני לו לחכות. כך עובר כל היום, את לא יודעת אם זו סתם מציאות או דמיון, את שותה עוד כוס קפה ונזכרת איך בלילה הוא הופיע בחלום. רוצי שמולי קורא לך ושולח אלף נשיקות, רוצי שמולי מחכה לה, כמה זמן עוד תתני לו לחכות. כשאת חוזרת הביתה, מעיפה מבט חטוף מן החלום, הוא עומד שם בפינה ומחכה לך, כן הלילה לא צריך יותר לחלום, יותר לחלום, יותר לחלום, יותר לחלום. רוצי שמולי קורא לך ושולח אלף נשיקות, רוצי שמולי מחכה לך, כמה זמן עוד תתני לו לחכות, כמה זמן עוד תתני לו לחכות, כמה זמן עוד תתני לו לחכות. Vous venez d'écouter רוצי שמוליק, toujours Tandem 2.0, toujours David, toujours אנשי הרוח. חברים, היה ממש מגניב, אני חייב להגיד לכם. C'est une reprise, donc c'était vraiment très très beau. J'imagine que les gens qui l'ont écouté ont dû avoir... N'hésitez pas d'ailleurs, on ne vous le dit pas assez souvent ça, n'hésitez pas, c'est une émission interactive. Et on est sur Facebook, on est sur YouTube, on est sur plein d'endroits. Mettez des commentaires, n'hésitez pas à nous dire ce que vous en pensez. N'hésitez pas si vous avez vu un petit truc de travers, s'il y a quelque chose qui vous a dérangé, s'il y a quelque chose que vous avez apprécié, écrivez-le, on lit tous les commentaires. Et on a une équipe technique qui répond à tous les commentaires, donc
N'hésitez pas, c'est important pour nous aussi de s'améliorer, c'est important pour vous que vous puissiez nous donner vos retours. Une reprise, Rotzi Shmulik, qui est sortie en 2020, il y a un mois, c'est ça? C'est ce que tu me, Il y a un mois, tu me disais? c'est sorti un single à la radio et sur YouTube. Tout le monde peut voir notre clip de Rotzi Shmulik sur YouTube, Anshe Haruach Rotzi Shmulik, en hébreu ou en anglais même. Et on a aussi une page Facebook avec plus de 4000 abonnés. Plus que 4000 abonnés. Anshe Haruach en hébreu ou Windman Band en anglais. Alors, l'anglais et les français. Oui, c'est un peu dur, ouais. צרפתים ואנגלית, il אנחנו לא חברים טובים, Il faut écrire לצערי הרב. Anshe Haruach, Windman Band et les gens אנחנו du צריכים vent. לעשות אתה טאג. צריך לעשות את זה לא, בצרפתית. Oui, נעשה on va טאג בצרפתית גם. On va faire en français. אבל אני רוצה שתגיד, les gens du vent. Les gens du vent. Les בוא gens. תנסה. אני ככה אמרתי... בלייב. ככה בלייב, בוא Les gens ננסה. du vent. הנה, וואלה. הצלחת, כל הכבוד. כל הכבוד, vent זה חברים. רוח, כמו כמו- ונטילטור. ונט, אוקיי. ונט. אני לומד פה היום. אבל אל תגיד את ה-T בסוף. אתה יודע שהצרפתים, כן, אנחנו אני יודע. אלופים. Les כותבים Français, vent, אבל אומרים vent. on est des champions pour mettre des lettres et ne pas les lire. אנחנו וואלה. אלופים כדי לשים אותיות, כן, ואנחנו שלא לא אומרים קוראים אותם, אותם. כן. מה צריך? ז'ור, אבל זה לא. חינם, אתה מבין למה? כי אנחנו הבנו שזה חינם. בטח יהודים עשו את השפה, עזוב, זה ככה זה, אין מה לעשות. C'est sûrement des juifs qui ont dû écrire la langue française. On revient un petit peu sur Rotzi Shmulik. La même question que pour Tnouli et Rock'n'Roll. Qu'est-ce qui t'a fait choisir cette musique? Est-ce que ça a été un choix à toi? Est-ce que c'est Yair? Mi Bachar Ben Shnechem et Rotzi Shmulik? On met beaucoup d'idées sur la table et on choisit tous les deux. Ok. Surtout des chansons qu'on peut donner quelque chose d'autre à cette chanson. Quelque chose qu'on peut jouer avec l'arrangement. Et s'il y a une chanson comme ça, on le fait. Et d'ailleurs, on fait 3 autres reprises bientôt, mais ça, c'est un secret. Chut. אתם עושים... לא מגלים. לא מגלים. כן, לא הבנתי, שלושה. הבנתי. אני כבר מתחיל להבין. עד מתחיל סוף להבין. הרעיון אני כבר מחליף אותך. נו, ברור, בוא, אתה יודע מה, תחליף אותי מיד, נו מה. Donc Eric me dit qu'à la fin de l'émission, il devrait sûrement tout comprendre. Et je lui ai même proposé de prendre ma place directement, comme ça au moins, ça nous permettra de gagner du temps. 4 singles sur le nouvel album. Voilà, ouais. Est-ce que vous avez déjà une idée du nombre de titres que vous voulez faire? האם אתם יודעים בערך, יש לכם הערכה, כמות השירים שיהיה באלבום החדש? אנחנו יודעים, האלבום מוכן. האלבום מוכן לגמרי. donc là, le deuxième album est déjà prêt, les amis. כמה תיקונים קטנים של מיקסים, אבל הוא מוכן. יהיו בו 11 שירים. Ok, donc 11 titres, מתוכם כמה covers? רק cover אחד. רוצי שמוליק רק אחד, רוצי שמוליק. ועוד 10 שלנו. Donc 10 titres, une seule reprise, celle que vous venez d'entendre sur Tandem 2.0, Rotzi Shmulik. Et on en a 10, on va en faire découvrir encore une ce soir. Exactement. Et on va partir sur Emtsa Achaim, qui veut dire le milieu de la vie. Oui. Est-ce que tu peux nous parler en quelques minutes de ce que cette chanson veut dire? Oui, c'est moi qui ai écrit les paroles et la musique. Et on a arrangé tous les deux, l'arrangement Yair et moi. Et d'ailleurs, ça sort maintenant. C'est vous, la première performance de cette chanson chez vous. En exclusivité. En exclusivité. בוא נעשה את זה לאט לאט. Exclusivité. לא לי, לא לי. לי הוא לא קיים בכלל. יפה de לי dans le mot. exclusivité. chez Tandem 2.0. יפה מאוד. Et la semaine prochaine, ça va sortir sur toutes les stations. Toutes les plateformes. Et à la radio. À la radio. On a un joli clip, vidéoclip aussi. Clip vidéo. Clip vidéo. Ça se dit aussi. C'est Au vidéoclip. Vidéoclip. Nos auditeurs comprennent. Donc, Emtsa Chaim, ça veut dire le milieu de la vie. C'est-à-dire, nous ne sommes pas des enfants. Vous êtes pas des vieillards. Vous êtes au milieu. Voilà, exactement. On est au milieu de la vie. לא ילדים קטנים, אתם לא זקנים, אתם באמצע. Voilà, et l'idée de cette chanson, c'est que tu peux faire aussi des changements significants, même si tu es
Au milieu de la vie. Et si tu fais des changements d'idées ou des habitudes à la vie, ça peut porter des bonnes choses aussi. Et la vie est belle, הצרפתים אומרים, המון דברים טובים קורים, אם אתה פתוח לשינויים, גם באמצע החיים. Alors, on va le traduire. On va le traduire. Donc, il faut savoir que cette chanson a une petite spécificité. C'est pour ça que c'est encore... on est honoré. Moi, je suis vraiment honoré que vous ayez choisi Tandem pour justement le jouer en exclusivité chez nous, devant vos écrans, mesdames et messieurs. Emtsa Achaim, dans cette chanson-là, donc, tu dis, la vie est belle. Les Français disent, la vie est belle. La vie est belle. La vie est belle, Atzarfatim Omrim. Atzarfatim, les Français Omrim disent. Oui, beaucoup de choses, de bonnes choses. Si tu t'ouvres, peuvent t'as des autres, dis-le. הרבה דברים טובים קורים. Donc beaucoup de choses, tovim korim, beaucoup de choses positives se passent. אם אתה פתוח לשינויים, גם si tu es ouvert au changement, si tu acceptes le changement, même au milieu de ta vie. Emtsa Achaim, Anshe Haruach, sur Tandem 2.0, messieurs, dames, en exclusivité, c'est tout de suite. 1, 2, 3. איש חכם אמר לי פעם, לחיים שלך יש טעם, אם תחיה אותם תמיד רק עם תשוקה ואהבה. תישאר עם ראש פתוח, אל תהיה עלה נידף ברוח, לך עם האמת שלך, גם אם באופק אין תקווה. ועכשיו כשהתבגרתי, את חוכמת האיש הפנמתי, והולך איתה באורך השנים. איזה כיף היה להתבגר, להתגבר על כל משבר, להיות שונה, לא כמו כולם, תמיד אפשר לשנות עולם. להביא בל הצרפתים אומרים, המון דברים טובים קורים, אם אתה פתוח לשינויים, גם באמצע החיים. אוללה, להביא בל. אז תוריד קצת את הקצב, אל תרדוף אחרי הכסף, כי ברור שסוד האושר לא טמון רק בארנק. לפעמים אתה למעלה, לפעמים אתה למטה, אל תדאג, מכל משבר אתה תצא יותר חזק. הזמן כהרף עין, חולף ואתה עדיין נשאר אותו הילד מבפנים. איזה כיף היה להתבגר, להתגבר על כל משבר, להיות שונה, לא כמו כולם, תמיד אפשר לשנות עולם. להביא בל הצרפתים אומרים, המון דברים טובים קורים, אם אתה פתוח לשינויים, גם באמצע החיים. חולף ואתה עדיין נשאר אותו הילד מבפנים. איזה כיף היה להתבגר, להתגבר על כל משבר, להיות שונה, לא כמו כולם, תמיד אפשר לשנות עולם. להביא בל הצרפתים אומרים, המון דברים טובים קורים, אם אתה פתוח לשינויים, גם באמצע החיים. אם אתה פתוח לשינויים, גם באמצע החיים. Emtsa Achaim, le milieu de la vie, le milieu aussi de l'émission, puisqu'on est, on est un petit peu au milieu de l'émission sur Tandem 2.0. J'espère en tout cas que vous passez un agréable moment en notre compagnie. Anshe Haruach avec moi, Yair, Arnon. Et j'avais une question avec vous avant qu'on continue un petit peu de parler de l'album et des albums et de votre parcours.
je voulais vous demander comment est-ce qu'en Israël aujourd'hui on vit de musique. איך בארץ חיים ממוזיקה? איך מרוויחים? כלומר, לא מעניין אותי שכר, אבל יותר מעניין אותי מה אתם עושים בעצם מחוץ לאנשי הרוח כדי לאכול. נכון. Qu'est-ce que vous faites aujourd'hui en dehors de votre groupe pour gagner votre vie? בוא תתחיל, ואחר כך נתרגם. אני רוב העבודה שלי, אני מורה, אוקיי. ואני אוהב להיות מורה. ותמיד אהבתי את זה. למוזיקה. אני מורה למוזיקה. 25 אני מאמין שאתה לא מורה לספורט. לא, ופתאום אתה... לך תדע, אתה לא יודע. 25 שנה. אוקיי. בשתי מגמות מוזיקה. אוקיי. חיים משוגעים. רק גיטרה או אתה עובד עם הרבה דברים? בכלל לא גיטרה. אוקיי. בלי גיטרה. רק מקצועות הרכבים, מקצועות של היסטוריה של המוזיקה, מקצועות של תיאוריה של המוזיקה, בתחום מוזיקה קלה וג'אז. מעניין נורא, וזכות גדולה לעבוד עם נוער. זה נכון. אז אני קודם כל אתרגם. יאיר travaille depuis plus de 25 ans comme professeur de musique. Il va pas, אתה לא מלמד מוזיקה, כאילו איך מנגנים. לא נגינה, לא. לא נגינה. אז יאיר n'apprend pas aux gens à faire d'un instrument de musique. Il apprend vraiment des cours théoriques sur qu'est-ce que la musique, quelle est l'histoire de la musique, principalement jazz ומוזיקה כללית. Et donc, ma question, je me tourne vers toi aussi, Arnon. Qu'est-ce que toi, tu fais en dehors de Anshe Harouach? En dehors d'Anshe Harouach, j'ai un studio d'enregistrement aussi, j'enregistre déjà. Je fais aussi beaucoup de concerts, autant que clavier, chef d'orchestre. Et puis, je fais beaucoup des événements, comment on dit, des événements avec que je chante, je joue plutôt des reprises et je faisais quelques albums avant les Anshe Harouach, donc je chante aussi mes chansons originaux et des reprises avec mon piano, avec un batteur, avec des petits groupes. Parfois Yair il joue avec nous, mais notre rêve c'est de faire de grandir Anshe Harouach, d'être plus connu en France ou en Israël. C'est pour ça que vous êtes là. C'est pour que vous puissiez découvrir un petit peu ce que font des gens en Israël et aller sur votre page Facebook. On vous mettra un lien aussi dans la description pour pouvoir écouter ça sur toutes les plateformes de streaming légales, Deezer, Spotify, Apple Music, etc. Et j'ai une autre question, יש לי שאלה שקצת קשורה למה שאמרתם, qui est un peu en rapport avec ce que vous avez dit. האם אפשר לדבר על מה הרמה המינימלית שאתם צריכים כביכול להיות כדי לחיות רק מאנשי הרוח? אתם כבר חשבתם על זה? כאילו, כשהאלבום יוצא, אתם אומרים כאילו, אם אנחנו מוכרים X, נוכל לחיות Y זמן לפני שנמשיך בעבודה הרגילה שלנו. Est-ce que quand vous sortez un album ou est-ce que quand vous réfléchissez, est-ce que vous vous dites, il faut arriver à tel statut, à X ventes ou à X nombre de concerts avant de pouvoir vivre tranquillement pendant plusieurs mois sans se poser cette question financière? Quand tu fais l'art, quand tu es un artiste, tu ne peux pas dire comme un homme d'affaires, oui, que cette année on va faire comme ça d'argent et l'année prochaine on va grandir comme ça. On ne sait pas. Ce qu'on veut faire, c'est de faire des belles chansons, des chansons communicatives aussi pour les gens. Et si le public il va grandir avec nous, notre rêve c'est gagner notre vie de cette formation, de ce groupe. Et ça peut marcher, ça peut peut-être pas marcher. On va faire tout ce qu'il faut pour que ça marche. Ok? Sinon, toujours, on peut jouer dans des concerts, d'autres concerts, ou être des profs de musique. Mais c'est toujours, on a un rêve de réussir. De réussir. C'est ça, on avait compris, réussir. Réussir. Ça, les gens sur Tandem comprennent, je suis sûr qu'ils notent l'effort que tu nous fournis, Arnon. שאלה אליך, האם לנהל בעצם 7 אנשים שם עליך יותר לחץ לנהל כביכול אתה אם הייתם רק שניכם, האם היה לכם פחות לחץ? Si vous étiez que tous les deux dans le groupe, Anshe Harouach, est-ce que vous auriez eu moins de stress, moins de pression?
קודם כל זה לא קל. 7 אנשים זה הרבה תיאומים, אבל אנחנו אוהבים מאוד את הסאונד הגדול ואנחנו רוצים אותו, ולכן אנחנו בעצם מראש רצינו את 3 הנשפנים. אבל כמו שראית היום, אנחנו יכולים להופיע גם בהרכב יותר מצומצם. ארנון הוא אשף הטכנולוגיה, והוא עושה קסמים עם המחשב, ואנחנו יכולים בעצם להשתמש בחלק מההקלטות של הנשפנים ולהופיע בלייב גם בלעדיהם. אתה יודע מה זה נשפנים? זה לקוויב. כן, לסקסופוניסט וטרומפטיסט. אז אני מתרגם. Donc c'est sûr que c'est difficile de gérer 7 personnes, mais c'est ce qu'ils aiment. Ils aiment les grandes ambiances, les grandes réunions familiales, et c'est ça ce qui apporte vraiment. Et je vais même aller plus loin. Alors je vais juste terminer pour la traduction. Donc toi, tu es un expert technologique et tu arrives justement à combler les gens qui ne sont pas là informatiquement en enregistrant les pistes à l'avance et en les jouant par-dessus. Oui. Tout est enregistré déjà. Donc on prend les pistes de cuivre, 3 cuivres ou même 4 cuivres parfois, et on met sur l'ordinateur. On joue avec l'ordinateur, mais on joue live. Il n'y a que les cuivres ou un petit peu des effets sur l'ordinateur, et le reste, tout est live. Le chant est live, les jeux est live. Et on l'a vu. Oui, on aime bien improviser, faire des improvisations. C'est-à-dire, on n'est pas des joueurs qui jouent toujours la même chose. Tout le temps, on change un petit peu. כי עובדה, je vous traduirai ma question, mais עובדה שרוב הבנד היום שיש בכלל בעולם זה 2, 3, 4 אנשים גג. אתם מגיעים עם בעצם value proposition שהוא מאוד שונה, וזה מאוד מפתיע. כשאתה רואה תמונה של 7 אנשים, אתה אומר כאילו, רגע, זה כאילו, אתם כולכם עושים אותו דבר, או פשוט יגיע מישהו רק לצילום? אז איך הקהל, מה הפידבק שאתם מקבלים בעצם מהקהל שלכם? זה משהו שהם אוהבים? זה משהו שמפתיע אותם? מאוד אוהבים, מאוד אוהבים. מתחברים לזה, בטח. בטח, הסאונד של הלהקה הוא חלק בלתי, ההרכב הגדול הוא חלק חשוב מהסאונד של הלהקה. בגלל זה גם כשאנחנו מופיעים בהרכב מצומצם, אז אנחנו משלימים את זה עם המחשב, כי זה חלק חשוב מהסאונד שלנו. Ok. Et donc j'ai demandé, donc il y avait une tendance de plus en plus à avoir des groupes de plus en plus réduits, voire même des gens solos. Et on a l'habitude peut-être de voir des groupes de 2, 3, 4 personnes maximum, mais 7, c'est vraiment beaucoup. Et maintenant, tu vois beaucoup de groupes aussi, même de 2 personnes. Il y a par exemple 21 Pilots, un groupe qui qu'un batteur et un guitariste. Et tout le reste, c'est l'ordinateur. Et ils font de grands concerts. Donc, mais nous, on veut être plusieurs sur scène. Mais parfois, on ne peut pas entrer 7 musiciens sur scène, des petites scènes. Donc, on fait une réduction. Donc, juste pour finir la traduction, donc en fait, c'est vraiment cet esprit familial, c'est ça, זה אווירה משפחתית, שבאמת זה מה שאתם אוהבים. כולנו גם חברים טובים, מעבר לזה שהם... אתה מדבר צרפתית. toute la famille, et on est des amis. On est des amis, et surtout, c'est de très très bons joueurs, chacun sur son instrument. En tout cas, les 4, on a vu. Les 4 et aussi les cuivres sont d'excellents musiciens, et on est aussi des amis. Donc, on s'entend pas mal. Et j'ai une question pour vous deux, יש לי שאלה לשניכם. En 2016, vous avez écrit un titre, אתם כתבתם שיר, מה רוצים כולם? אז לפני כאילו, אתם תעשו לנו את זה, עוד דקה. Attendez les amis, vous allez écouter מה רוצים כולם, qu'est-ce que tout le monde veut. אז שאלה לשניכם, מה אתה רוצה? השיר הזה בדיוק שואל, זאת אומרת, אנחנו נמצאים בתקופה שאתה כבר לא יודע מה אף אחד רוצה, ויש כל כך הרבה רעש מסביב. השיר הזה אומר, אני לא יודע מה כולם אומרים, אני לא יודע מה הם, אני לא מבין כבר. זה בעצם מה שהשיר אומר. השיר הזה לא, השיר אומר, אני מבולבל, אני כבר מבולבל מכל מה שקורה מסביבי. ואז אנחנו מתחברים לזה, כי זה, הכל משתנה כל כך מהר עכשיו, כולנו יודעים. אז על זה השיר מדבר.
Marotzim Koulam, qu'est-ce que tout le monde veut? J'ai demandé à notre ami Yair qu'est-ce que lui, il voulait. Et il m'expliquait que justement, c'était exactement le cœur de cette musique, c'était de dire qu'il y avait beaucoup de bruit, société où il y a beaucoup de choses, on change tout le temps d'avis, tout le temps beaucoup de choses. Et il dit, on est un petit peu désorienté. Confusé. On est confus. On est confus. Parce que confusé. Je pense pas que ça. Et donc on est confus, on est un peu désorienté, et donc cette musique est là justement pour. Est-ce que pour remettre un peu les choses dans l'ordre ou pour poser justement des questions? Pour poser les questions, pour poser qu'est-ce que m'habite dans ma vie. Mais c'est Yair qui a écrit les paroles. Donc, בסוף, אתה אומר מה שאני רוצה רק זה לאהוב ולא לחשוב. כן. Donc tout ce que je veux à la fin, c'est aimer et ne pas réfléchir. Voilà. חברים, מה רוצים כולם? מה רוצים כולם, sorti en 2016, interprété aujourd'hui par Anshe Arouar sur Tandem 2.0. C'est parti. הכל התחיל מזמן כשהייתי קטן, הייתי די תינוק, עד עכשיו אני בשוק ומרגיש שאני כאן במקרה. עד היום אני לא מבין מה בדיוק פה קורה, בגינה על הספסל ישבתי עם סיגר, עיניה הכחולות בלבלו אותי קלות וכבדות, היו תנועותיי, לא הבנתי כמה האחריות מוטלת עליי. מה רוצים כולם? אני לא יודע. לאן רצים כולם? אני מתמהמה. מה אומרים כולם? אני לא שומע. מה יביא מחר? מה תביא הרוח? זה מתוק או מה? אני כבר לא בטוח, אבל מה שסגור זה שהכל פתוח. אז בתיכון זה נמשך, תמיד הרגשתי לא שייך, התרחקתי מכולם, שמרתי דיסטנס מהעולם ובכלל. מה עושים כשאתה מרגיש שאין דבר אחד שהוא באמת שלך? מה רוצים כולם? אני לא יודע. לאן רצים כולם? אני מתמהמה. מה אומרים כולם? אני לא שומע. מה יביא מחר? מה תביא הרוח? זה מתוק או מה? אני כבר לא בטוח, אבל מה שסגור זה שהכל פתוח. עדיין לא יכול להחליט מה כדאי, מה לעשות בחיי ואחרי. מתאים לי סתם לאהוב ולא לחשוב. לא לחשוב, לא לחשוב, לא לחשוב. מה רוצים כולם? אני לא יודע. לאן רצים כולם? אני מתמהמה. מה אומרים כולם? אני לא שומע. מה תביא את הרוח? זה מתוק או מה? אני כבר לא בטוח, אבל מה שסגור זה שהכל פתוח. הכל פתוח. הכל פתוח. Marotzim Koulam, qu'est-ce que tout le monde veut? Une musique très intéressante qui pose les bonnes questions dans le cas où vous compreniez l'hébreu. Les amis, en 2016, donc, vous avez sorti un premier album, Alpaim Sheshesre Evetem Album, la Shuka Israeli, la Kala Israeli. Quels ont été les premiers retours? מה הפידבק הראשוני, סלאש הראשונים, פידבקים שקיבלתם מהקהל?
On a sorti cet album via Head Start. Tu connais qu'est-ce que ça veut dire Head Start? C'est-à-dire que les gens ils peuvent acheter l'album avant qu'il est fini. C'est une plateforme collaborative pour lancer. C'est comme Kickstarter, Kickstarter, mais pour la en musique. Israël, oui. En Israël, ça s'appelle Head Start. Et tout le monde était satisfait, je crois, de notre musique. On a fait plusieurs de concerts aussi. Donc, les gens qui étaient au public, il y avait des jeunes aussi, et aussi des gens plus âgés. Je crois que tout le monde aimait notre musique. C'est un peu... אני כל הזמן שומע את עצמי, אתה כאילו, איך זה בשבילך לשמוע אותי מדבר צרפתית, כאילו... אני שמעתי אותו שר המון בצרפתית. כן. Oui, je chante aussi en français des chansons. רגיל כבר. Je lui ai demandé, parce qu'en fait, je le vois nous regarder comme un enfant, כמו ילד קטן שמסתכל על חבר'ה שמדברים, אתה כזה... לא, אני מבין לא רע. אני בטוח שאתה מבין יותר טוב ממני. Je suis sûr que tu comprends mieux que moi. אני בטוח, ואתה צחקת כשאמרתי את זה בצרפתית, לא בעברית, אז זה אומר משהו. Arnon, tu parles super bien français. Merci. Tu as vécu à Paris. Voilà, pendant 4 ans. 4 ans. Pourquoi? 4 ans. Pour faire les qu'est-ce qui études, s'est passé je faisais les études De musique? De musique, oui. Ok. À Au conservatoire? Non, à l'American School. C'est une école En américaine. France, הלכת En לצרפת? France, ça existe. Non, l'American School. Oui, mais לארנון. Voilà, Arnon. Voilà, mais les études sont en français. Ok. C'est-à-dire, tu dis pas, tu dis do majeur, do mineur. dis pas si. Tu dis pas si major, si do majeur, do mineur, fa majeur, fa mineur, tout ça. Do 7. דו שבע. Et ça existe. יפה מאוד, כל הכבוד. Cette école existe encore à Paris. Ok. À Paris. Et j'habitais au 9e arrondissement, 6 rue Rochambeau. Oh, C'est un petit- et tu l'as dit, Voilà, tu oui. l'as dit comme les Parisiens. C'est une petite rue à côté, rue Lafayette. Et voilà, c'était une époque, j'ai bien kiffé là-bas. Oui. C'était vraiment dans les années 90, j'habitais là-bas. Et oui, j'étudiais la musique moderne, le jazz, les arrangements du jazz. J'ai encore des amis qui habitent à Paris. Ok. On garde des contacts, oui, jusqu'à maintenant. שאלה אחרונה, ואז אנחנו נסיים אולי עם איזשהו קליפ שאתם עשיתם על היוטיוב שלכם. On va terminer par une question, après on vous montrera aussi un clip que אנשי הרוח ont fait sur leur page YouTube. אנחנו שמענו לפני כמה דקות למה רוצים כולם, ואני אשאל אותך לא מה אתה רוצה, אבל מה אתה רוצה בשבילך ובשביל הבנד שלך, אנשי הרוח, בוא נגיד, בעוד שנתיים. טוב, אנחנו כמובן רוצים להגיע לכמה שיותר אנשים, שכמה שיותר אנשים יכירו את המוזיקה. אנשים שמכירים את המוזיקה, בדרך כלל מאוד אוהבים אותה. אנחנו רוצים להגיע לקהל כמה שיותר גדול, להופיע כמה שיותר, ולהמשיך ליהנות. אנחנו נורא נהנים לעבוד ביחד. נכון, אז, נהנים לעשות מוזיקה ביחד, לנגן ביחד. בצרפתית, en français. Les amis, je suis obligé de... Oui. Quelques petites précisions, regardez. Hop, hop, voilà, on va avoir une émission parfaite. Oui. Je traduis et après je te laisse compléter. Oui, oui. voilà. לא, אני חייב... אני הבנתי. אני מתרגם, כי אז אני אשכח, ואז אני לא יודע בדיוק מה הוא אמר, ואז אנשים, parce qu'après les gens ils vont écrire, ah mais il a dit ça, et toi t'as... Non, s'il vous plaît, soyez indulgents. Donc pour traduire, אני כבר לא זוכר. לא, סתם. אבל donc pour traduire ce que hier nous a dit, ce qu'ils veulent bien entendu, c'est toujours toucher plus de monde, avoir un plus grand public, être écouté par le plus de gens possible, faire de plus en plus de concerts, de représentations, Voilà. et toujours continuer à prendre du plaisir à travailler ensemble. Exactement, tu as tout dit. אמרתי הכל, אמרת הכל. בדיוק כמו שאמרת. מעולה. Et la prochaine chanson qu'on va voir le clip, c'est un clip de musique et paroles de Yair Laron. אתה כתבת את המוזיקה, כן. ואתה גם כן החלטת איך
כן. איך הסרטון, איך הסרט של הקליפ של ה... פחות או יותר. סרטון אנחנו עושים ביחד. אוקיי. להרגיש, ça veut dire ressentir, יאיר לרון, אנשי הרוח, les gens du vent. C'était sur Tandem 2.0. Les amis, on se quitte là-dessus. J'espère que vous avez passé une Merci. Merci David. Merci, regardez, je vais faire un comme Et ça. merci aussi aux techniciens. Qui sont juste derrière nous. On remercie encore une fois notre ami Laurent, le doc, comme d'habitude, toujours présent avec nous. J'espère en tout cas que vous avez passé un excellent moment. On s'est régalé sur ce plateau. On se retrouve très vite pour de nouvelles aventures sur Tandem 2.0. Appréciez ce petit clip vidéo, Anche Arouach, les Argish, sorti en 2016. Oui. C'est tout de suite. Ciao tout le monde. להסתנוור מהאור, להמשיך להסתכל, להצליח לקום גם אחרי שאני נופל, להקפיד, להקשיב, לא תמיד להיות צודק, לטעות ולתקן, לא לפחד להיפגע, תמיד להתקרב, להגיע לפסגה, למצוא אחרת, לשנות את זווית הראייה עוד פעם, כמו תמיד להמשיך, להרגיש, תמיד להרגיש את פעימות הלב, כמו ילד מתלהב, לרוץ בגשם הראשון יחף, ולאהוב, תמיד לאהוב, כאילו פעם ראשונה אני אוהב, בידיים רועדות לגעת ולהרגיש, להתעורר, להשתחרר מכל מה שאותי עוצר, להעז, להוציא את מה שבפנים בוער, להביט בעינייך וכמו אז להיגנב, תמיד להיות רעב, להרגיש, תמיד להרגיש את פעימות הלב, כמו ילד מתלהב, לרוץ בגשם הראשון יחף, ולאהוב, תמיד לאהוב, כאילו פעם ראשונה אני אוהב, בידיים רועדות לגעת, להרגיש, תמיד להרגיש את פעימות הלב, כמו ילד מתלהב, לרוץ בגשם הראשון יחף, ולאהוב, תמיד לאהוב, כאילו פעם ראשונה